نادي عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. نادي عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. علي، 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 يا علي. علي، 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 يا علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على الهادي الأمين البشير النذير سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. Musiɓɓe julɓe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yewtere men nden toujours no yowitii e fii Nelaaɗo Alla e ɓeynguure maɓɓe nden ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo. Hannde kañ kadi en yahay ka defte immorde e defte Ahli Sunnati wal Jamaa, wonndema defte ɓannginɗe wonndema ko adii naatude ka Lislaam ko Aliyu bnu Abi Talib alayhi salam. Ɗun non en attoray ndee deftere wi'eteende Mustadraku Sahihayn, juz'u tataɓo on, senngo 136. روي بسنده عن سلمان قال، fillaama immorde e oo sahaabankeejo wi'eteeɗo Salman, قال, o inni, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, wonndema Nelaaɗo Alla on maaki, أولكم واردا علي الحوض, wo ko adotoo e mo'on tawoyde lan ka weendu Kawsar, ko أولكم إسلاما علي بن أبي طالب, wo ko adiiɗo on naatude ka diina, ko adiiɗo on wonde julɗo on, ko on adotoo on, on fof tawoyde lan ka weendu. Ɗun le ko Aliyu bnu Abi Talib alayhi salam. Jooni non, naa ndee deftere ɗoo tun filli wonndema ko ɗun Nelaaɗo maaki. Hino ɗoo yoga e defte kan kadi winnduɗe hadiisaaji wonndema ko Nelaaɗo dey ko maaki, ko oo ɗoo o adotoo aroyde ka weendu, parce que ko oo ɗoo adii wonde julɗo. Ɗun non e hino, رواه الخطيب البغدادي في تاريخه. Oo Khatibul Baghdadi mo filli oo hadis ka deftere makko taarikh ka juz'u ɗiɗaɓo on, senngo 18ɓo. Si feƴƴii ɗon kañun kadi, ndee deftere inneteende on, oo neɗɗo, ورواه ابن عبد البر. Oo neɗɗo ɗoo kan kadi في استيعابه, ka deftere makko wi'eteende Al Isti'ab, himo filli ɗon. Juz'u ɗiɗaɓo on, senngo 457. Si feƴƴii ɗon, Ibnul Asir kadi himo filli mo, honto ka deftere makko wi'eteende Usudul Ghaba. Juz'u nayaɓo on, senngo 17ɓo, oo ɗoo kan kadi no fillori nii wonndema ko Nelaaɗo maaki ko adotoo on aroyde ka weendu Kawsar tawa lan ko adiiɗo on julɗude, ko adiiɗo on wonde julɗo on ko Aliyu bun Abi Talib alayhi salam. Donc, si feƴƴii ɗon, kañun kadi deftere wi'eteende Kanzul Ummal, ka juz'u jeegaɓo, senngo 400ɓo kadi himo filli ɗon. Bon, si feƴƴii ɗon, Al Haysami, Haysami kañun kadi ka deftere ka Majma'u makko mo filli ka juz'u jeenayaɓo, senngo 102ɓo. Si feƴƴii ɗon, musiɓɓe julɓe, mahin kañun kadi nokku goo ndaaren ka Musnadul Imaami Ahmad bun Hanbal, afwan, ka Musnad al Imam Abi Hanifa, gooto e imaamuɓe ɓen ka Ahli Sunna wal Jamaa, on kañun kadi hino filli ka senngo 247ɓo, himo filli ɗon wonndema وروى بسنده عن Habba, immorde oo inneteeɗo Habba, قال, o inni, سمعت عليا, mi nanii Ali alayhi salam, يقول, himo inna, أنا أول من أسلم وصلى مع رسول الله. O inni min, ko min woni arano wonde julɗo. Ko min woni arano juuliduɗo e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Oo ɗoo kan kadi hadis no fillaa e deftere goo, ورواه الخطيب البغدادي. Oo Khatib Baghdadi mo filli mo في تاريخه, ka deftere makko taarikha, juz'u nayaɓo on, senngo 233ɓo. Si feƴƴii ɗon, ndee deftere wi'eteende Al Usud, Al Isaba, deftere wi'eteende Al Isaba, juz'u nayaɓo on, geɓal aranal ngal, senngo 118. Himo inni ɗon, قال: وأورد, fillaama, ابن شاهين من طريق, mo konti ɗon yimɓe bus, haa o innoyi عن جابر. Himo ƴetti yewtere nden e oo sahaabankeejo inneteeɗo Jaabir ibn Abdullahi al Ansari, rahmatullahi alayhi, أنهم, wo wonndema ɓee ɗoo ɓe fow, كانوا, ɓe laatinoke, يقولون, hiɓe wi'a, علي بن أبي طالب عليه السلام أول من أسلم. Wonndema Ali, oo geɗal Abi Talib, kanko woni arano e gomɗinɗo, arano e naatude ka diina. Donc, si feƴƴii ɗon, musiɓɓe julɓe, toujours en yahay kan kadi e ndee deftere wi'eteende Al Isti'ab, hari en joopike naane, kono himo filli hadiis on e nooneeji buy haray. O wi'i, ka juz'u ɗimmo, sengo 458, روى بسنده عن ابن عباس, himo filli oo hadiis immorde e Ibnu Abbas, mo fow anndi, hibrul umma, قال, himo wi'i, أول من أسلم, ko adii gomɗinde, ko Aliyu bun Abi Talib alayhi salam. Ɗun non hino filla immorde, وقد روي عن ابن عمر, himo hadiis on tigi no filloraani immorde e Ibnu Umar, Abdullahi bun Umar, من وجهين, e nooneeji ɗiɗi. Ko wano non ka deftere Usdul Ghaba, en wowli naane, juz'u nayaɓo on, sengo 17ɓo. On non kayen kadi hino filli. Haysami kayen kadi no janti hadiis on في مجمع الزوائد ka deftere makko Az-Zawaid, juz'u jeenayaɓo, sengo 12ɓo. Musiɓɓe julɓe, si Nelaaɗo Allah maaki ko adotoo on aroyde ka darngal, tawa lan ka weyndu Kawsara ko adii ɗon gomɗinde, en anndii ɗun e hino. Taw yejjituno ka Sahihul Bukhari wondema wooda e yimɓe aroyooɓe haa tawa Nelaaɗo on ka weyndu Kawsara, malaa'ika immo henja ɓe. Nelaaɗo maaka o accitee ɓe ko ashaabi, ko sahaabankooɓe an, ko wondiɓɓe an, wo ɗenngal malaa'ika jaaboo, إنك لا تعرف ماذا أحدثوا بعدك. A anndaa ko ɓe sinci ɓaawo maa. Wo Nelaaɗo maaka, فسحقا, awa kala wattituɗo bonni ko mi accunoo kon, haray martinee mo. Qur'aana on non no siñña ɗen ko laaɓi pos. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسحقا لأصحاب السعير. Martinaaɓe ɓen ko yimɓe yiite. Hara yehee ndaaron ko Sahih Bukhari ɗii hadiisaaji, nde yewtere ɗe mi yewti ɗoo ko sakki, to ɗun hinde winndori non. E hadiisaaji bus no fillaa ko Sahih Bukhari. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب صل على النبي وآله. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد.